Leia mulle mugav asend. Ja hakkame hingama sügavamalt. Iga kord välja hingates lõdvestame oma keha järjest sügavamalt. Ja sügavamalt. Ja laseme oma jalad taldudest. Juured kasvavad maa südamesse. Armastuse keskusesse. Mukaga lõdvestame järjest sügavamalt ja sügavamalt. Hingame sügavalt. Ja välja hingates lõdvestume. Tunnetame, kuidas kogu meie keha pealaest jaladallani muutub järjest mõnusamaks ja pehmemaks. Ajume selle asja sisse, mille peal me hetkel oleme. Lubame selle tunde ennast täielikult üle võtta. Lõdvestume teadlikult selle olemise sisse. Ja siis jah, tunnetame, kuidas meie juured puudutavad ema maa südant. Nad on nii-öelda jõudnud sellesse armastuse keskusesse ja nüüd on see armastus ka osa meist. Täielikult, me oleme sellega täielikult ühenduses. Võtame selle täielikult endasse vastu, enda südamesse. Ja laseme igal südametuksega sellel armastusel jõuda igasse pimedasse soppi meie kehas, kõikidesse rakkudesse, mis vajavad armastust, mis vajavad kohalolu. Ja lihtsalt lõdvestume selle olemise sisse. Sügavamalt ja sügavamalt. Ja kujutame ette, kuidas me avame oma kroon chakra meie pealael. Me avame selle energiakeskuse, mis võtab vastu, on täielikus ühenduses meie kõrgema minaga. Ja läbi selle oleme me ühenduses kogu kollektiivse teadlikusega ja kõigega, mis on kogu kõikide Akashi rekordidega. Records, kuidas see eesti keeles on. Andmed. Andmebaas, nii öelda. Ja nüüd järgmise hinge tõmbega me hingame sisse raha energiat. Ja samal ajal paneme tähele, milline see energia on. Võibolla kui see on sinu jaoks tahke, siis enne kui sa seda sisse hakkad hingama, vaata seda energiat ja tee see nii-öelda nagu muuda see vedelaks või nagu selliseks puhulavaks. Võtta, kuidas see saab muutuda järjest mõnusamaks ja pehmemaks ja voolavamaks sinu ees, sinu silme all. Raha energia. Ja siis, kui sa oled valmis, siis hakkame seda sisse hingama või vastu võtma. Võibolla hingamise jaoks. Võibolla sa tunned, et sa ei suuda seda sisse hingata, aga sa lased, lubad selle endasse nii-öelda voolata. Siis võtame selle iga hinge tõmbega järjest sügavamale enda sisse vastu ja välja hingates laseme selle endasse salvestada. Raha energia, külluse energia. Lõdvestume selle mõnusa sisse, mõnusa energia sisse, selle raha energia, külluse energia sisse. Lihtsalt lõdvestume selle sisse kõik. Mitte midagi muud ei pea tegema, lihtsalt võtame vastu ja lõdvestame selle sisse. Jõud hästi mõnuseks ja pehmeks. Aitäh, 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 aitäh.
aitäh mulle, et ma seda teen, et ma olen sellega lubamises. Teeme endale ühe suure kalli, aitäh mulle, ma armastan mind, minu kallis mina. Anna mulle andeks, et ma vahel ei ole minusse uskunud. Anna mulle andeks, et ma olen endale haiget teinud teadmatusest. Ma ei ole seda teinud teadlikult. Ma annan endale andeks. Ma armastan ennast. Ja aitäh, et meil on see raha energia. Et meil on see külluse energia. Raha on ju lihtsalt vahend külluse vahetamiseks. Kuidas on lihtsalt olla täielikus lubamises selle energiaga? Lihtsalt täiesti süüdimatult võtta seda vastu ja lihtsalt välja hingata, lõdvestada sellesse olemisse. Lasta sellele endasse settida, imbuda, et me oleme sellega täielikult üks. Me oleme saanud selleks energiaks ja nüüd see energia on meie sees, see energia on meiest välja. Me oleme selle energia sees ja see energia on meie sees ja me hakkame koos selle energiaga avarduma igas suunas. Avardame seda energiat, avardame ise ennast koos selle energiaga igas suunas. Kuidas see siis on avarduda koos selle energiaga raha? Ja külluse energia, piiritute võimaluste energia. Mis sellega kõik kaasneb selle energiaga? Sellega kaasneb turvalisuse tunne, eks? Mis sellega veel kaasneb? Kas sellega kaasneb tunne, vabaduse tunne? Laseme kõikidel nendel tunnetel seguneda siin siia sellesse energiasse, mida me avardame. Järjest kaugemale ja kaugemale. Ja lõdvestame selle avardumise sisse. Kuidas on olla raha ja külluse energia? Ja kuidas on selle energiaga avarduda igas suunas järjest kaugemale ja kaugemale? Järjest kaugemale ja kaugemale, järjest suuremaks ja suuremaks. Ja mida see loob? Mida see loob? Me ei pea sellest isegi aru saama, mida see loob. Me oleme sellega lihtsalt kohal. Tunnetame seda tänu tunnet, nagu laseme selle tänu tunde ennast täielikult üle võtta. Lõdvestame selle tänulikkuse sisse, mis sellega kaasneb. Ja laseme sellele energiale avarduda ja mängida. Kui me näeme mingid visuaale, vaatame neid visuaale, oleme nendega täielikult kohal. Ja kui meil on lihtsalt tunne, siis me oleme selle tundega kohal ja me lihtsalt lubame endale seda tunnet tunda. Järjest rohkem sisse võtta, järjest rohkem välja lasta endast. Lasta mängib teistega ka. Las see tunne avardab kogu maailma. Aitäh. Mis veel on võimalik? Mis nüüd veel on võimalik? Mis ei ole kunagi enne olnud veel võimalik, aga nüüd? Sest me oskame seda valida, sest me lubame endale seda valida. Saab see olla võimalik? Ja mida see veel loob? Mida see loob minu jaoks?
mida see loob kõikide jaoks, kes on minu ümber? Ja mida see loob kogu maailma jaoks? Lihtsalt küsime ja lubame endal seda vastu võtta. Kõik, see on kõik, mis meil on vaja teha. Lubame endal seda vastu võtta. Aitäh, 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 aitäh. Kuidas on olla piiritult avarduv külluse ja raha? Kuidas see siis on, kui me valime lubamise? Kui me valime, et me lubame endal vastu võtta raha, jõukuse, rikkuse, külluse, rikkalikkuse. Kuidas see siis on, kui me laseme vabaks kõik need uskumused, mis on meid tagasi hoidnud? Kui me integreerime need uskumused, kui me oleme nende uskumustega teadlikult kohal ja teadvustame endale täielikult, et need uskumused on meid piiranud. Need uskumused on meid piiranud raha vastu võtta. Need uskumused on meid piiranud isegi lubama endal raha vastu võtta, isegi kujutada endale ette, et me võiksime raha omada. Kuidas see siis on, kui me nüüd otsustame, et me istume teadlikult nende uskumustega silmast silma, ilma hukka mõistmata. Lihtsalt oleme kohal, armastav kohalolu. Saame aru täielikult, kust nad on tulnud. Ja kui me oleme valmis, siis me võime nad endast vabastada. Siis nad ei juhi enam meie elu, meie loomist. Ja mida see loob? Mida see siis luua saab? Mida meie siis luua saame? Millised imelised väed me siis oleme, kui me lubame endal täielikult vastu võtta kõik selle, mida me alati soovinud, aga ei ole lubanud endal vastu võtta. Ja mitte midagi vähemalt. Me lubame endal olla täielikus joonduses ise enda sügavamate salasoovidega. Ja mis siis, kui see ongi vajalik selleks, et kogu maailma teadlikkus saaks avardada? Mis siis, kui see on vajalik maailma rahu jaoks? Ja mis nüüd veel on võimalik? Aitäh, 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 aitäh
oleme veel mõned hetked selles avardumises kohal. Ja kui sa soovid jätkata, siis võid praegu videost välja tulla ja hiljem, kui oled valmis, siis see meditatsioon lõpetada. Aga kui sa oled valmis nüüd tagasi tulema, siis teeme mõned sügavad hingetõmbed sisse ja välja. Iga kord sisse hingates tõmbame kogu selle energia enda pea kohale kokku. Ja välja hingates aseme sellel kõigel endasse kontsentreeruda, ladestuda. Jääda osaks meist. Siis hingates kogume kogu selle energia enda peakohale, nagu sambaks, energiasambaks. Ja laseme sellel endasse salvestuda, jäädvustuda, ankurduda. Me oleme nüüd täielikult joondunud selle energiaga. See on nüüd meie energia, see on nüüd meie olemus. Kui soovid, võin mõned korrad veel teha. Iga kuni sa tunned, et sa oled täielikult maandatud selle energiaga.